Sua Santidade Papa Francisco apresia no kontente ho prosesu rekonsiliasaun iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira, kinta-feira loron 12 fulan Setembru tinan ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Horta hatete, Sua Santidade Papa Francisco kontente tebes ho Timor-Leste nia rekonsiliasaun, tanba hahú kedas iha tinan 2000, hafoin Timor-Leste ukun-an nu'udar nasaun soberania ida. Kona-ba xefe governu ne'ebé la ko'alia ho líder nasionál sira balun, tuir Amu Papa, ida-ne'e la signifika la iha unidade, tanba unidade ne'e la'ós atu hakuak malu, maibé ida-ne'e mak hanaran demokrasia. Amu Papa kontente loos ho susesu boot Timor-Leste nia prosesu rekonsiliasaun. Hahú kedas iha 2000, i ke Timor-Leste modelu ida rekonsiliasaun. I maibé ita rai-laran tan de'it Primeiru-Ministru la ko'alia ho líder ida ka ida, ho líder sira la ko'alia, ne'e la iha ona unidade. Unidade la'ós ke ita hotu-hotu tenke hakuak malu, lae, diferensa polítika, ne'e mak demokrasia, i ha'u la preokupa ida-ne'e. Governu ne'ebé manán eleisaun, governu ne'e governa konforme nia vizaun, nia matenek, debate sira halo iha parlamentu, parlamentu ita haree. Ita haree, maun boot, relasaun di'ak loos ho bankada sira hotu-hotu, la iha problema. Ne'e duni se líder ida ka rua la ko'alia ba malu, mós ne'e la'ós problema. Portantu, Timor, modelu ida rekonsiliasaun nasionál, modelu ida rekonsiliasaun ho Indonézia. Ne'e maka Amu Papa kontente loos. Obrigadu. Obrigadu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.